D'Energie kënnt aus dem Stecker. Mee wéi kënnt se do eran? D'Energie entsteet net am Stecker, mee se kënnt iergendanzwousch vu baussen. An an deem Kontext ass da rieds vun Netzbedreiwer, vun Energiefournisseur, Energielieferant. Sinn dat verschiddener? Ass dat een? Sinn dat déi selwecht Leit hannert der Leitung? Stinn ech op der Leitung? Den Netzbedreiwer suergt dofir, datt d'Energie bei engem doheem ukënnt. Hie verleet Leitungen an installéiert Transformateure, kuerz Trafoen. Him gehéiert och de Smart Meter. Zu Lëtzebuerg ginn et puer Netzbedreiwer, dee gréissten ass d'Creos. Den eigentleche Stroum kritt een awer vum Energiefournisseur geliwwert. Si kafen um europäeschen Energiemaart de Stroum an, dee si dann un hir Cliente weiderverkafen. Ee Fournisseur kann een zu all Moment wiesselen. D'Fournisseuren, déi et hei zu Lëtzebuerg ginn, fënnt een op www.calculix.lu, wou een och flott berechne loosse kann, wéi ee Produit am beschte bei ee passt. An dee Stroum, deen um Marché kaf gëtt, dee gouf traditionell vu relativ wéinege Produzenten hiergestallt. Lo, duerch déi erneierbar Energien, notamment d'Photovoltaik, ka bal all Mënsch Energieproduzent ginn an och verbrauchen. Dat heescht, mir sinn zu ganz vill. A wéi heescht et, The more, the merrier. Mee doriwwer schwätze mir am nächste Clip.